بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 417. وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه, raporte par enn sahabi ki apel Itban ibn Malik رضي الله عنه، وهو ممن شهد بدرا, li ti parmi bann ki finn temwagn labatay de Badr. Alor, se enn sahabi ki ti enn parmi bann Ansar, bann dan Banu Khazraj, e li ti pe res enn tigit pli lwin dan Madina. E se enn sahabi ki finn viv ziska lepok de Sayyidina Muawiya رضي الله عنه, e ki finn fer wafat apre. Donk, li dir, كنت أصلي لقوم بني سالم. So pep ti apel Banu Salim, so tribi. E donk, li dir, mo ti pe fer namaz kom imam pou bann Banu Salim. Li ti imam pou sa pep la, dan sa landrwa ki zot reste la. وكان يحول بيني وبينهم واد, e ant mwa avek zot, ti ena enn vale. Savedir, a sak fwa ki li al fer namaz, li al fer imam laba, li bizin travers enn vale. إذا جاءت الأمطار, kan lapli vini, فيشق علي اجتيازه قبل مسجدهم. Kan lapli vini, lerla li vinn difisil pou mwa, pou mo travers sa vale la, pou mo al ziska masjid kot zot laba. فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له. Alor, mo finn al get Rasoulullah صلى الله عليه وسلم e mo finn al dir li, إني أنكرت بصري. Mo lizie pe koumans fer defo. Savedir, ena bann oulama dir ki li koumans vinn aveg, ena dir ki so lizie inn vinn feb, so lavi inn vinn feb, enn fason kot li pa trouv tro bien. وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار. E sa vale ki trouv ant mwa avek mo qawm la, mo pep, li, يسيل vedir ena bann kouran delo ki desann kan lapli tonbe. فيشق علي اجتيازه. E li vinn difisil pou mwa pou mo travers sa vale la. فوددت أنك تأتي. Lerla li dir ek Rasoul صلى الله عليه وسلم, li dir, mo ti anvi ou vini, فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى. E lerla ou fer namaz dan mo lakaz, enn plas, lerla sa plas la, mo pou pran li kouma musalla, kouma mo plas, kouma masjid. Alor, musalla ki vedir sa zafer lor lekel, sa tapi lor lekel nou fer namaz la, so vre nom se musajjad. Dan arab, apel li musajjad, savedir enn zafer, enn plas kot nou fer sijda lor la. Musalla, se ninport ki plas kot nou fer namaz. Apel li enn musalla. Par exanp, enn plas kot bann dimoun reyni, ki nou apel isi dan Moris, enn term ourdou nou servi, jamaat khana. Sa jamaat khana la, sa ki apel musalla. Alor, enn musalla dan enn dimoun so lakaz, se sa plas kot li fer namaz la. Enn dimoun, normalman, dan so lakaz, li bizin enn plas spesifik kot li fer namaz. Li apel sa masjid so lakaz. Ena sertin bann hadis kot Rasoul صلى الله عليه وسلم mansionn le term Masjidul Bayt, masjid de lakaz. Par exanp, li dir, صلاة المرأة في مسجد بيتها. Namaz ki enn madam fer dan masjid so lakaz, كصلاتها في مسجدي هذا. Li parey kouma namaz ki linn fer dan mo masjid ki isi, savedir Masjid Nabawi. Alor, apel sa masjid so lakaz. Savedir, li rekomande pou ki nou ena enn plas spesifik, nou swazir enn plas dan nou lakaz pou fer namaz. Apel sa plas namaz, masjid lakaz. Li, kouma dir, li pli bon nou fer sa ki si nou fer namaz dan diferan plas dan nou lakaz. Li korek si nou fer namaz diferan plas dan nou lakaz, me selman li bon, li enn bon pratik pou nou gard enn plas, nou apel li masjid nou lakaz, nou met nou musalla laba. Alor, ena dimoun ki li pou fer, li pou poz so Koran akote, li pou met so tasbih akote, so liv ki li anvi lir akote, li fer sa vinn enn plas pou fer namaz. E sirtou, sirtou pou bann madam, ki zot, zot pa pou vinn fer namaz sink fwa dan masjid, alor ena enn plas dan lakaz kot zot fer sa. Alor sa dimoun la inn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vini, ou vinn kot mwa, ou fer plas dan sa, ou fer namaz dan sa plas la, lerla mo pou pran sa kouma masjid. Kifer? Parski ena fwa li pa pou kapav al masjid, kan ena lapli, li pa pou kapav travers vale, li ale. Alor li prefer fer li dan so lakaz mem. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سأفعل. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi, mo pou fer, mo pou vini. Donk, la nou aprann de ti zafer. Enn zafer, se ki, kouma nou fek explike, se ki nou elir enn plas dan nou lakaz ki nou pou apel masjid, e la nou fer namaz laba. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, napa fer zot lakaz vinn kouma bann makabir, vinn kouma bann simitier, fer namaz dan zot lakaz. E deziem zafer nou aprann isi, se ki ena boukou hadis ki, boukou mem hadis pou montre verti fer namaz dan jamaat, vinn masjid fer namaz. Ena boukou verti ladan. Li enorm sa, hein? Kantite sawab, kantite ki li inportan pou vinn masjid pou fer namaz dan jamaat. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mem dir ki, mwa, si pa ti ena madam, zanfan dan lakaz, mo ti pou donn lord bann sahaba, amenn dibwa, vini, mo bril bann lakaz bann dimoun ki res dan lakaz, pa vinn masjid. Fer namaz zis dan lakaz, pa vinn masjid. Enn lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La salata li jaril masjid illa fi al masjid." Pena namaz pou enn dimoun ki vwazin ek masjid, exsepte ki li vinn dan masjid. Me selman ena bann exsepsion pou bann dimoun ki res lwin. Alor, sa bann reg la, li aplik pou bann dimoun ki pre avek masjid. Kouma nou deza explike? Ena dir 10 lakaz. Savedir, dan enn reyon 10 lakaz otour masjid, sa bann dimoun la, li inportan pou zot vinn masjid, bizin vinn masjid. E plis ki sa, li konsider lwin. Ena dir 40 lakaz, dan enn reyon 40 lakaz otour masjid, apar sa, li konsider lwin. Donk, si enn dimoun, par exanp, li res 1 kilomet, 2 kilomet depi masjid, lerla sa dimoun la, li exanpte. Savedir, si ena namaz kot li pe bizin fer so lakaz, li pa pe vinn masjid, lerla sa dimoun la, li pa fotif. Alor, sa bann distans la, li konsider lwin. Me selman, touzour est-il ki namaz dan jamaat, li boukou pli vertie. Alor, sa, se de kiksoz ki nou aprann ladan. Alor, hadis kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wi, mo pou fer." فغدا علي رسول الله وأبو بكر رضي الله عنه. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kot mwa, li dir, landime, ansam avek Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, بعدما اشتد النهار, apre ki lezour finn avanse enn tipe, savedir soley finn vinn for, tar dan lamatine, nou kapav dir. واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran permision pou rantre, mo finn donn li permision. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, pe montre nou bann bon manier, pran permision avan rant dan lakaz. فلم يجلس حتى قال. E li pa finn asize avan ki li finn dir, "أين تحب أن أصلي من بيتك؟" Kot sa to kontan ki mo fer namaz dan to lakaz? Kot sa to anvi mo fer namaz dan to lakaz? Donk, ankor enn fwa, nou trouve, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvi ki li elir enn plas spesifik pou fer namaz dan so lakaz. فأشرت له إلى المكان الذي يحب أن يصلى فيه. E lerla mo finn montre li, mo finn indik li ki plas ki mo ti a kontan li fer namaz ladan. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dibout, donk dan sa plas la, فكبر, e li finn fer takbir. وصففنا وراءه, e nou finn fer saf deryer li. Bann lezot dimoun ki ti la finn fer saf deryer li. فصلى ركعتين ثم سلم. Li finn fer de rakat namaz, apre li finn fer salam. وسلمنا حين سلم, e nou finn fer salam ansam avek li. Enn lot kiksoz inportan ki nou aprann ladan, se tabarrouk. Ki vedir tabarrouk? Savedir pran barakat avek bann kiksoz ki Allah finn fer sakre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann kiksoz ki beni. Donk, ki kiksoz ki ena pli beni lor later ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Alor, nou pran tabarrouk avek li. Bann plas, bann kiksoz, bann dimoun, mem bann pwin dan letan ki finn ena taallouk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot beni sa. Alor nou pran tabarrouk avek sa. Tabarrouk vedir pran barakat. Tabarrouk, sorti dan leverb tabarraka, vedir pran barakat avek enn kiksoz. Sa dimoun la, donk, li ti anvi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn fer namaz dan sa plas la, lerla sa plas la vinn beni. kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer namaz la. Alor sa se tabarrouk. Akoz sa ki, kan nou al vizit bann plas ki finn ena taallouk avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann plas ki li finn vizite, bann plas ki li finn fer namaz, bann plas ki li finn fer bann kiksoz, alor, sa bann plas la, nou konsider zot kouma bann plas beni, e nou al laba, nou dimann Allah ki li beni nou parey, e ki nou fer dwa dan sa bann plas la. Dwa li aksepte parski sa bann plas la li beni. Donk, apel sa tabarrouk. Alor, nou trouve ladan ki sa sahabi la, li finn rod tabarrouk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E donk, kan namaz finn fini, فحبسته على خزيرة تصنع له. Lerla Rasoul, sa dimoun la dir, mo finn retenir li pou li manze. Savedir, mo pa'nn les li ale, mo'nn dir li vini, vinn manze ansam avek nou. Ki li finn kwi khazira, enn khazira ki'nn prepare pou li. Khazira, se enn pla ki bann la ti pe fer avan. Li fer avek lorz. Nou kone lagrin lorz, e avek bann lagres ki nou gagne dan laviann. Lorz avek lagres, donk ti pe servi sa pou prepar khazira. فسمع أهل الدار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي. Asterla, bann dimoun dan landrwa finn tande ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan mo lakaz. Lerla ki zot inn fer? Zot inn vini. Sa bann sahaba la, zot inn vini, parski kouma zot inn tann dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vinn la, zot inn vini deswit. فثاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت. Alor, bann dimoun finn koumans vini, ziska finn ena boukou dimoun dan mo lakaz. Zot inn anvi vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فقال رجل, lerla enn dimoun ladan finn dir, ما فعل مالك لا أراه. Malik kote, hein, mo pa trouv li. Donk, kisannla Malik, nou pa kone exakteman. Nou trouve ki sa sahabi la, so papa ti apel Malik. Mo pa kone si pa so papa sa. Alor, enn dimoun ti apel Malik, zot dir, be Malik kote, nou pa trouv li. فقال رجل, enn lot dimoun dir, ذلك منافق. Sa enn munafik sa, enn ipokrit sa. لا يحب الله ورسوله. Li pa kontan Allah, li pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann dimoun la finn vinn la, kifer? Akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa trouv Malik. Alor li dir sa, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تقل ذلك, napa dir sa. ألا تراه قال لا إله إلا الله، يبتغي بذلك وجه الله, eski zot pa trouv li dir la ilaha illallah, e kan li dir sa, li rod Allah so satisfaksion avek sa? Zot pa'nn trouv li dir sa, zot pa'nn tann li dir sa, li'nn fer kalima. E kan li'nn fer sa, li'nn rod Allah so satisfaksion avek sa. فقال, bann la dir, donk sahabi ki'nn dir sa la, li dir, الله ورسوله أعلم. Allah avek so Rasoul pli kone. أما نحن, donk Allah avek so Rasoul, seki zot kone, zot kone, zot pli kone. Lerla li dir, kifer li'nn dir sa, أما نحن, an seki nou konsern, فوالله, li dir, nou fer serman lor nom Allah, لا نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين. Nou pa trouv so, kouma dir, so lamitie ki li ena, so lafeksion ki li ena, e so bann parol ki li dir, savedir avek ki bann dimoun ki li vire, kisannla ki li frekante, se bann munafik. Samem ki nou trouve, akoz sa nou pe dir sa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, فإن الله تعالى قد حرم على النار من قال, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram dife pou enn dimoun ki finn dir la ilaha illallah, يبتغي بذلك وجه الله. Enn dimoun ki dir la ilaha illallah, kan li dir sa, li pe rod Allah so satisfaksion. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone li. Li ena ilmul ghaib, li kone, Allah finn fer li kone ki sa dimoun la so iman li sinser. Ki li dir sa, li pe rod Allah so satisfaksion. Bann la, zot inn azir zis lor seki zot inn trouve. Zot inn dir lor zis seki zot inn trouve, savedir ki zot inn trouv li pe vir avek bann munafik, e la li pa la. Donk, sa retourn nou lor bann sapit ki nou lir avan, ki nou, an seki konsern dunya, nou ziz lor bann laparans. Me an seki konsern din, axirat, lerla nou kit li pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa dir bann dimoun munafik, zis akoz nou trouv sa. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki finn lir la ilaha illallah e li sinser ladan, li pe rod Allah so satisfaksion, alor Allah subhanahu wa ta'ala fer jahannam vinn haram pou li. Alor la, nou trouve ki nou pa fer bann konklizion ativ lor bann dimoun, bazan lor seki nou trouve, me selman nou donn bann dimoun benefis di dout e nou ena lespwar. Nou ena lespwar pou nou, nou ena lespwar pou bann lezot, ki selwi ki finn trap Lislam fermeman dan so leker, li finn krwar dan Lislam, li finn krwar dan Allah, dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li rod satisfaksion Allah, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li gagn najat e pou sov li depi dife Jahannam. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik fer dibien lor dunya, e ki Allah subhanahu wa ta'ala met nou dan so rahmat, fer nou gagn le sali e protez nou depi dife Jahannam, fer nou gagn Jannat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.